I son pròpi curiosa ëd parlé con sto gadan. Senta, bura Giromin, mi rivo sùbit. Rivo sùbit. Sarà. Bondì. Chiel a sarìa? Chiel chi? Chiel, chiel. Ah, mi? Sì. Ma mi a l'é nen chi sarìa. Mi son Girolamo Spincarda, detto Giromin. Giro, giro, Giromin, giro, giro, Giromin. Përchè mi giro. Lo vedo. E Spingarda, quindi a sarìa ël fieul ëd... Ëd mia mama. Tant piasì. A l'ha piame për na pompa? Mi son l'avocat Arringa, Carlo Arringa, n'amis ëd famija. Tant amis. Ah! Alora, s'a l'é un dla famija, a savrà përchè ch'i son sì. Oh sì, sì, certamente, i sai che soa mama a l'ha compagnalo sì për conòsse Tota Pautass, pa vera? Già. Ma che a ved, mi, come dì, a dilo francament, i mancalo pa. Përchè i son un pòch... Ambotià. Eh? No, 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 niente. Ah, no, përchè mia mama a l'ha pro dime come ch'a l'ha fàit mè papà con chila. Eh sì, a l'ha dime ch'a l'é andaje n'ani e mes për salutela, 3 ani për parleje, 6 ani për mariela. E 12 për fete ti. Còsa? No, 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 niente, niente, niente. Ma adess ij temp a son cambià. Ah, va? Adesso c'è la luce, l'aeroplano, la Balilla. E anche le ragazze son cambiate. A s'ampara dal cinematografo. Quandi ch'a vëddo na bela fija, a fan sùbit che ambrassela e basela, e tut sòn dòp mach quat paròle. Quat paròle? Sì, quat paròle. Ma ël difìcil a l'é nen la fija. Ah, no? Ël difìcil a l'é ël pare. Ma dai! Eh sì, a ved, Monsù Pautass a l'é un tipo un pò dròlo e për feje bon-a ampression a venta tratelo con ij guant. Con ij guant? Mi l'hai mach le mofle, a va bin l'istess? No, no, no. In senso metaforico. Còsa? Il signor Pautasso bisogna accattivarselo con le buone maniere. Se nò, ch'a staga pura sicur che se a sgara apen-a apen-a, chiel lì a veul gnanca pì guardelo an sla facia. Ma dai! Mai pì. E chiel che a l'é tant gentil, a podrìa pa dime come ch'as fa? Ma certament, con tant piasì. Alora, Monsù Pautass a l'é un tipo ch'a-j ten pròpi tant a le paròle, s'a na sbalia un-a, a l'é bele panà. Ma nò! Eh sì. Ma alora, basta là. Foma parèj. Quandi ch'a vnirà ambelessì e a lo vëddrà, chiel a deuv andeje ancontra, con ij brass palancà, un bel soris e dije: "Da tuo figlio, padre mio, giunga il saluto del tuo Pio." Còs i diso? Alora, con calma. Brass palancà, bel sorison. "Da tuo figlio, padre mio, giunga il saluto del tuo Pio." Ma a l'é pa mè pare? No, ma diventerà suo suocero e ai suoceri si dice sempre papà, no? Ah. Sì, forza. "Da tuo figlio, padre mio." Da tuo, ma mi son Giromin e nen Pio. No, ma pio vuol dire credente, timoroso, come deve essere ogni bravo genero per il proprio suocero, no? Ah. Su, forza. Allora, "Da tuo figlio, padre mio." Da tuo figlio, padre Pio. No. Padre mio. Da tuo padre, figlio. No, dai, dai, dai. Foma a tòch. Allora, dopo di me. "Da tuo figlio." Da tuo figlio. Padre mio. Padre mio. Giunga il saluto. Giunga il saluto. Del tuo Pio. Del tuo Pio. Da tuo figlio. Da tuo figlio. Padre mio. Padre mio. Giunga il saluto. Giunga il saluto del tuo Pio. Del tuo Pio. Da tuo figlio. Padre mio, giunga il saluto del tuo Pio. Oh, bravissimo. Da tuo figlio, padre mio, giunga il saluto del tuo Pio. Ah, va ben. Da tuo figlio, padre mio, giunga il saluto del tuo Pio. Da tuo figlio, padre mio, giunga il saluto del tuo Pio. Da tuo figlio, padre mio, giunga il saluto. Basta! Del tuo Pio. Ma se mi i diso a Monsù Pautass, da tuo figlio, padre mio, giunga il saluto del tuo Pio. Chiel a l'ha peui la fija na sposa? Oh, come nò? A-i la campa bele sùbit a còl. Oh, ma mi i lo dijo tuti ij moment. Bravo. Ma im racomando ch'a cerca ëd nen sbalié, se nò... Eh, diav, ch'a staga tranquila, son pa fòl. Grassie, eh. Grassie pròpi tant, a l'ha fame pròpi un bel servissi. Grassie, a-j faso peui un bel regal. Ah, i l'hai Nectonius Lapponicus, ch'a l'é la fin dël mond. Ah, gentilissimo. E còsa a sarìa? Còsa? L'Ectobius. Ectobius lapponicus! A l'é na specie ëd bòja panatera. A l'é belissimo. Fa gnente, come se i l'avèissa acetà, va bin l'istess, grassie. Va ben. Bin, adess a l'é tardi, i deuvo pròpi andé, ma ch'as ricòrda, ch'a fasa e ch'a disa mach lòn ch'i l'hai mostraje. Ch'a staga tranquil. Arvëdse. E Pum Pum a torna. Arvëdse.